Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün sentâbrniñ biri, Bilgi künü. Ondan da ğayrı, bugün bütün dünyada yaşağan musulmanlar Qurban bayramını qayd ete. İşğal etilgen Qırımda Keriç boğazındaki köpürniñ demiryol kemeriniñ quruvı bu afta başlandı. Qurucılar onı yaladama tereklemege yükledi. Bunı coşqunlıqnen Rusiye matbuat vastaları bildire. Avgustnıñ 28-inden işğalciler Keriç boğazında gemilerniñ qatnavını 72 saatke yasaqladı. Bu sıñırlavlar deñiz aqqı boyunca BMT beyannamesine ters kele, deyler vaqtınca işğal etilgen territoriyalarnıñ meselelerinden Ukrain nazirliginde. İşğalcilerniñ qurğan köprü ukrain Azaq limanlarını okean gemilerinden keser. Gemilerniñ ölçülerine ait yañı talaplarğa keçken sene Mariupol limanına kirgen 144 gemi uymaycaq. Gemilerniñ umumiy miqdarından 23 fayızdadır. Bunıñ ile limannıñ yük qayta işlevleriniñ 43 fayızı Panamakslarnıñ payına kele. Rusiye bütün halqara senetlerni boza, BMT beyannamesinden başlap, deñiz aqqı boyunca beyannamege qadar. Rusiye Federatsiyasınıñ bu qararında yañı bir şey körmeyim, çünki bu, halqara uquqqa riayet etmegen ve onı qaba sürette bozğan tecavuz memleketniñ areketidir. Menimce, ilk evelâ Rusiyege basqı alâqasını tar etmek kerekmiz. Keriç boğazınıñ qapatılmasına ait bütün delillerni toplap, halqara mahkemeler içün uquqiy negizni teşkil etmelimiz. Rusiye nizam qoruyıcıları işğal etilgen Qırımda tutıp qapatılğanlarnıñ aqım ile qıynay. Bunı uquq qoruyıcılar bildire. İnsan aqları boyunca Qırım kontakt gruppası qayd etkeni kibi, FSB hızmetçileri Novoklünovo köyünde yaşağan ağa-qardaşnı horladı. Olarnıñ evinde avgustnıñ onunda işğalciler tintüvni keçirdi. Bundan soñ olarnı tutıp aldılar, qıynadı, qorquzdılar. Zarar körgenlerden biri aytqanı kibi, olarnı iz qaldırmayıp, köteklediler. Uquq qoruyıcı Tamila Taşeva UATV telekanalına bildirgenine binaen, Qırımda ceryan bulumları birinci kere etilmey. Последние задержанные десятого августа. Avgustnıñ onunda tutıp alınğanlar qırımtatarlar degil, bir qaç yıl evelsi Qırımğa yaşamaq ve çalışmaq içün kelgen Qırım musulmanlardır. Olarnı ceryan ile qıynadılar. Aqiqaten ise insanlarğa nisbeten zulumlar defalarca qullanıla. Rusiye Federatsiyasınıñ mabüs ya da esir tutulğan insanlarğa nisbeten daimiy sürette qullanğan ameliyatıdır. Vaqtınca işğal etilgen Qırımda ukrain neşiri, Ukrain medeniy merkezi ukrain ve rus tillerinde çıqqan Qırım kögemi gazetasını taqdim etti. Maqsadı, yarımadada ukrain basma sözüni saqlamaq ve alternativ noqta-i nazarını köstermek. Birinci sanında ukrain aliy oquv yurtlarına kirmek içün talimat, internet neşirleriniñ blok etilmesi aqqında malümat ve ilâhre. Cezadan qaçamaz. Qırım prokuraturası Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerovnıñ qanunsız taqibine alâqası olğan yarımadanıñ sabıq prokurorına qarşı qabaatlayıcı senetni mahkemege yolladı. Bildirilgeni kibi, sabıq prokuror devlet hainligi maddesi boyunca qabaatlana. Onıñ yarımadanıñ işğalci akimiyeti tarafını keçip, Ukrainağa qarşı areket etkenini tasdıqlağan deliller bar. Şu cümleden, İlmi Umerovnıñ cinaiy işi malümatlarnıñ qalplığını etken edi, deyler prokuraturada. Ukraina elçihanesi Cumhuriyet Tış işler nazirligine ukrainalı Pavel Gribniñ qıdıruvına qoşulmaq ricası ile noqtasını yolladı. Onıñ bulunuv yeri alâ daa belgisizdir. Aynı zamanda, yaqalanğan ve apiste tutulğanlar arasında Pavel yoqtır. Bunı Aqrusiyeniñ Rusiye Radio Svoboda neşiriniñ mühbiri Valeriy Kalinovskiy Minskte ukrain konsulına esaslanıp bildire. 19 yaşında gençniñ ğayıp oluvı aqqında babası, sabıq sıñır bekçisi İgor Grib bildire. Onıñ sözlerine köre, Pavel Aqrusiyeniñ Gomel şeerine ketip, anda içtimaiy ağlarda tanışqan qıznen körüşecek edi. İgor Gribniñ degeni kibi, böyleliknen FSB oğlannı Aqrusiyege çağırıp, anda tutıp aldı. Zabitniñ qayd etkenine köre, oğlu Ukraina şarqındaki arbiy areketlerde iştirak etmey, amma Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı istilâsını içtimaiy ağlarda faal sürette takbih ete edi. Pavelniñ Ukraina-Rusiye sıñırından keçkenini tasdıqlağan resmiy vesiqa bar. Em de Krasnodar diyarı boyunca FSB oğluma qarşı 205-nci maddesi boyunca cinaiy işni açqanı bellidir, bu ise terroristik eylemniñ teşkil etmesi. Başqa malümat şimdilik yoqtır. Qara seviyesi, ukrain kinematografistleriniñ bu filmi Oskar mukâfatına ecnebiy tilde çıqarılğan eñ eyi film namzetliginde taqdim etilecek. Filmni sekiz namzetten sayladılar. Film rejissörı Valentin Vasânoviç. O, aynı sırada stsenariy müellifi ve prodüserdir. Baş rolüni ihtisasiy aktör degil, fotograf icra ete. Konstantin Mohnaç öz-özüni oynadı, toylarda çalışqan 50 yaşında fotografnı. O, başqalarınıñ bahtını kamerağa çıqara ve yaşağan ayatını talil ete. Film büceti yarım million dollardan ziyadedir. Tenqitçiler çetel seyircileri arasında filmniñ yüksek qıymet qazanacağını tahmin ete. Для меня это фильм, который... Bu filmniñ, başqalarınen qıyaslasaq, ğayesi, em kino tili, em insannıñ añlatqan ikâyesi nazarından ğayet meraqlıdır. Onıñ yerine ketirilmesi tamamınen ğayesi kelişe. Ğayet tolu tesirli, kerçek ikâyedir. Hırvatistandan Ukrainağa destek yardım beklenile tafsilâtlıca bizim mühbirimiz tarif eter. Yerli vatanperver ve halqara barıştırıcı eyyetlerniñ umumiy ıntıluvları sayesinde Hırvatistannı dağıluvından qurtarıp oldılar. Bu kibi yardımnı Ukraina da bekley. Yani Donbass territoriyasına BMT mavı migfenlerniñ kirsetilmesini. Ova treća misija koju smo... Eki barıştırıcı eyyetniñ mağlübiyetke oğrağanından soñ üçüncisi aqqında añlaştıq. Hırvatistan ükümetiniñ barışıq reintegratsiyası ketişatında iştirak etmege aqqı bar edi. Pek qısqa ve pek semereli olğan edi. Reintegratsiyanıñ tınç yolunı saylağan edik. Arbiy yolu ğayet qısqa ola bile edi, amma insan qurbanlarınıñ sayısı da büyük olur edi. Reintegratsiyanıñ eki yılı içinde Hırvatistanda yerli saylavlar keçirildi, milliy para birlemi kirsetildi ve bütün vatandaşlıq senetleri ve tasil vesiqaları kerçek tanıldı. Bunıñ ile emek tecribesi tanıla edi. Bu ve diger meseleler em ükümet, em yerli seviyelerde al etilmek kerektir. Mirna reintegratsiya Bizde, em de bellesem, sizde de tınç reintegratsiya siyasiy ya da duyğulı bir qarar olmağanını añlamaq kerek. Bu siyasiy sual degil edi, çünki Hırvatistan akimiyeti bu territoriyalarnı qaytarmağa istegi şübesiz edi. Ukrain şeriklerimiz ile Minsk añlaşmaları çerçivesinde tecribemiz ile paylaşmağa, vesiqanıñ arif ve manasına riayet etip azırmız. Tecribe paylaşuvı aqqında ukrain ükümetiniñ Hırvatistan ziyareti vaqtında añlaşqan ediler. Sabıq Yugoslav Cumhuriyetini birleştirgen memurlar Donbass ve Qırım reintegratsiyası boyunca ameliy tevsiyelerinen paylaşa. Ми обговорювали навіть це сьогодні. Bunı bugün muzakere ettik. Birleşken Milletler Teşkilâtı eyyetiniñ keri qaytuv meselelerindeki rolü, ziyan, olarnıñ qıymeti, rey berüvniñ keçirilmesi, vatandaşlarnıñ saylav aqqı. Vaqtınca idare etilmegen ya da işğal etilgen territoriyalarda yaşağan insanlar ile alâqa boyunca bir sıra sual muzakere etildi. Territoriyanıñ barışıq sürette yañıdan birleşüvi ve insanlarnıñ Donbass ve Qırımğa qaytarılmasına bir sıra nazirlik celp etilgen. Er bir nazirlik Hırvatistan ekspertlerinen körüşti. Olarnıñ muvafaqiyetli nümünesi sualniñ tınç al etilmesi üzerinde quruldı. Bu kibi stsenariyniñ Ukrainada da olması mümkün, dey çetel mesleatçıları. Ürmetli seyirciler, bunıñnen biz sizlernen sağlıqlaşamız. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. Kene de bütün dünyada yaşağan musulmanlarnı Qurban bayramınen can yürekten hayırlaymız. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.